Azul fell-awen, ass-a-nwen. Dagini wen-id-kkseɣ kra n tukkisin seg usefru-inu, Isefra n ubeddel, ideg i d-sfehmeɣ asenfar-inu complet, Isefra n ubeddel, d isefra i xedmeɣ en trois langues, en français, taqbaylit akked taɛrabt. Semmaɣ-as Isefra n ubeddel, sfehmeɣ-d isefra-agi-inu, asenfar-agi-inu, Isefra n ubeddel, ayen i semmaɣ akkagi, acu n lebɣi-inu deg-s, à travers le projet-agi, isenfaren-agi-inu, Isefra n ubeddel. Slet-d ihi acu i nniɣ. Asenfar-a umi semmaɣ Isefra n ubeddel, mi t-ttaruɣ yes-s ssarameɣ cwiṭ cwiṭ ad nbeddel. Acku nxuṣṣ merra, yal wa deg wacu i ixuṣṣ. Lexṣaṣ nesɛa ad s-naf tawwurt xas nḥuss. Tamusni ma ur tt-nesɛa, ad nnadi ur nettak deg-s afus. Meɛna ma nxuṣṣ di leḥya, ma di ddin d ttrebga nxuṣṣ, ḥṣut abeddel am wa yeṣɛeb aṭas, mačči drus. Ahat 20 neɣ 40 sna ur ntekkes deg-neɣ akk ammus. Ad nfaṛes skud lǧehd yella, Ṛebbi irkelli d aɣ-d-iɛus. Ḍemɛeɣ kan deg uḥnin, mi ara d-teḥḍer tmeddit, ad aɣ-yeɛfu tuccḍiwin, srid ɣer lǧennet n telwit. Neɣ kra kan ara yesɛeddin, kra n lechur neɣ n tsaɛtin, ideg ara jerrben timerɣiwt. Ad ttun kra iɛeddan syin akkin, d yimcumen war timlilit, assen di lǧennet mi ara d-ggrin, kra nehder da, din ula iwumi-t, assen di lǧennet mi ara d-ggrin, kra nehder da, kra nehder da, din ula iwumi-t.